Sorry, live disconnect wngwi thangkha. Nakar sano jotono. Tini chini bororok kha siliya, belai kheno dukho nangkha. Hwnkhe tangwi omo hai khe samung sitra tangwi tonglai. Tangwi nijini personal ni dusuman rokno political ni bisingtwi samung khlainani nang. Obo Mothano bumung sitra khlaima se kwlaio. Rajani bumungno hamya khlaimani se kwlaio. Tini chwng rajano aswk hamjagwi kwplai khai tubukha. Phiyaba chwngno tini rajani bumungno hamya khlai tongkha hinkhe chwng Mothao tongwi tam lab? Mothani member hwnjagwi tongwi tam lab? Rajani bumungno omo hai khe hamya khlainani lama naitugwi tongo. Naidi, alka Mothani borok se, alka party ni borok se rajani bumungno hamya khlainani bagwi naituklai tongo, hwnkhe chini Mothani borok le tangwi omo hai khe rajani bumungno hamya khlainani bagwi chaitoklai tongba. Chwng nukha je chini Tipra Mothani borok bo ang je nukmani para amchai rogo IPFT khlainai chini Tiprasa takhuk tei bukhuk songrokni gari swbaikha, nok bokhokha, nok soksakha, omo hai khe satok pitok khlaikha, nogo ma tongliya, ma baksa bunani bujak baikha, baksa khar baikha, omo hai khe nok yakarwi ma kharkha. Hwnkhe chwng Tiprasa kiching Tiprasa se omo hai khe se chwng tabuk omo hai bulaiwi toklaiwi tongnani hinkhe chwng tamono Tiprasa dophani bagwi tei kok sanani tongsi. Dophani bagwi kok sanani hinkhe dophani bagwi kaham se khlainani nangnai. Jephuru chwng nugo CPM sorkar tongphuru bo omo haino Tiprasa bai Tiprasa rokno bulai rikha. Jephuru IPFT sorkar phaiphuru bo Tiprasa bai Tiprasa no bulai rikha. BJP sorkar phaibo Tiprasa bai Tiprasa no bulai kha. Tabuk Tipra Motha phaibo Tiprasa bai Tiprasa no bulai tongkha hinkhe tamo o swlaijakmani tong takhuk tei bukhuk song? Chwng tamo o swlaijakmani tong? So Bubagra je Tripura ni political no change khlainani muchungo Tiprasa rokni bisingo. Chwng nugo je phatar haste rogo kwbangma jagao, kunu jagao political no twiwi personal khoroksa tei khoroksa rokni nok soksaliya. Thik no party office rogo kisa misa kutuklaio, je buini state o, buini haste o omo hai khe aswk kotor incident rok wngmani nukya, mane dopha bai dopha, jati bai jati bulaimani nukya. Mainly hwnkhe abo. Hwnkhe chwng nugo je chwng kwbangma Bangalore, Karnataka, Andhra Pradesh, Telangana, Maharashtra, ah jaga rogo chwng kwbangma nai mano. Thikno ah jaga bo party no twiwi thikno kok banglaio. Hai phano borok jaiti kaisa jaiti, dopha kaisa dopha bulaiya. Kebo personally borokni nok rokno sokchaya tei buini gari rokno bungko buk phaiya, tok phaiya, omo hai wnglaiya ta. Hai khe alka government ni manwi rokno siming se borok kisa bukhrup tokhrup rok khlaio, jara sorkar ni manwi rokno hwnkhe ta. Tobo public borok rokni manwi no destroy khlaiya. Phiya ba chini Tripura o hinkhe chwng public bai public se destroy khlaio. Chwng je nai naimani. Hinkhe obo chwng hinwi maya je India ni alka haste ni rajniti bai chini haste ni rajniti khapiya. Khapio hinwi hinwi se maya. Ekdom different wngwi thangkha. Even tabuk je agini Congress sorkaro je nukmani o jorao obo hai kunu dopha kaisa dopha alka state rogo amtwi khe bulai toklai wngmani nukya. Hinkhe tabuk je BJP sorkar India o phaimani pore kisa Hindu Muslim obono twi kisa bulai toklai wnglaikha. Hinkhe kwbangma mosjid tei mondir rokno twiwi bulai toklai wnglaimani nukha. Hinkhe tobo khe personally keboni nokno attack khlaiya, keboni nokno soksalaiya. Phiya chini Tripura ha-o hinkhe chwng public ni manwi no se target khlaio, government ni manwi no ya. Tini kwbangma IPFT ni party office rok soksajakha, it's okay, no problem. Tini kwbangma Tipra Mothani party office rok swbaijakha, problem kwrwi. Tamokhe obo public ni property ya. Phiyaba tini kwbangma public ni borok nok, bororokni dukan soksajagwi tongmani, nok soksajagwi tongmani, gari soksajagwi tongmani, obo public ni bagwi bwswk loss. Tini khoroksa bwrwini video nukmani chini Tripura o Khowai district ni no, je chwng nukmani a bwrwi saka je bini bwsani kannani ri suda se kwrwi. Bomo hai position o bo tongwi tongkhna takhurok bukhurok. Omo hai khe de chwng chini Tiprasa rokno yok samung rinai. Chini Tiprasa rok haino se kanmung chumung kwrwijak, haino se nogo bigrajak, chanani mai kwrwijak wnglai tongo. A bisingo se chwng le borokni nok huk swbaiwi, bongni je tongmani bebakno sogwi berai rikha hinkhe borokni thinang tamo wngsinai? Obo kunu future no kaham khlainani bagwi samung khlaima da wngsi? Tini chwng Tipra Motha o kwbangma educated borok rok tongo, kwbangma sinai nuknai borok rok tongo. O borok no nugwi bwkha khamu. Tamkhe oboni bagwi party khaimaya, oboni bagwi politics thwngmani ya. Chwng chini Tiprasa rokni thinang no kaham khlainani hinwi party khlaima ba politics khlaima ba tangwi Tiprasa bai Tiprasa ni thinang no bo teibo nosto khlailai tongma. Khoroksa auto chalogwi chanai, bini auto se sogwi paikha hinkhe bo tamo tam khai ajiwi chasinai, haikhe bini thinang abo kaham da wngma kwlai? Kunu dino ya. Ani bagwi takhurok bukhurok chwng nainai di. Rajnitik chini bagwi borok kok ya, rajnitik thango phaio abo wngwi tongnaino, party thango phaio wngwi tongnaino. Chwng nukha je o koyek bosorni bisingo kwbangma party change wngkha, CPM no jephuru swlai rikha hwnkhe no CPM rok samung hamya hinwi Tiprasa rok samung hamya khlaio hinwi Tiprasa rok saimankha hwnkhe no CPM no swbai rikha. Hai diba? Hwnkhe tabuk je IPFT rok bo amswk samung kaham khlailiya, oborok bo samung hamya khlaio hinwi no Tiprasa rok thansa khlaiwi obono bo swbai rikha. Phiya tini Tiprasa Motha rok bo, Tipra Motha rok bo jodi no chwng omo hai khlai tongkha khe salsa public rok obono nugwi Tipra Motha no bo swbai rinai. Tamo hinkhe obo public ni phan bai se chwng kwplai wngo. Nini ani saichung ni phan bai ya. Nwng saichung nwng khoroksa vote rwmani phan bai ya. Hindi ba obo joto thansa ni bisingtwi se chwng kwplai wngo. Hinkhe oro tamni bagwi chwng personally dusuman rokno naharwi party ni mung bai walalai, walai bulai toklai wnglai tong. Tini tangwi Tipra Mothani bumung hamya wngna nang, tini tangwi Bubagrani bumung hamya sajaknani nang. Obo Bubagra hamya khlaimani bagwi ya. No, Bubagra hamya khlaiya, Bubagra ekdom perfect kok se sao bo. Bubagra je samani kok chwng joto maniwi hinkha hwnkhe tini swk jora Tripura o kaisa phano nok khamwi tongnani nangla khamu. Tini swk jora Tipra Mothani borokni bumung hamya, leaders rokni mung hamya sajakna nangla khamu. Phiya ba Bubagrani kok khnayani bagwi chwng tini Bubagrani bumung hamya sajaka, leaders rokni mung hamya sajaka, Tipra Mothani mung hamya sajaka. Amoni bagwino takhuk tei bukhuk chwng nadi. Thikno IPFT rok, IPFT sorkar o bo chini Tipra Mothani borok bujakha, tokjakha. Tei CPM jora o bo chwng omo haino bujakha, tokjakha. Phiya ba tini chwng bo Tipra Motha GDU hinwi chwng bo omo hai kheno tokkha hinkhe, omo hai kheno bulaikha, sokchalaikha hinkhe chwng bo bisi tikri glak. Tangwi IPFT sorkar rok phaiwi omo hai khe Tiprasa bai Tiprasa bulai toklai ekdom chwngno birman phnangkha hinwi se chwng Tipra wngkho IPFT Mothano swlaiwi Tipra Mothano thansa khlaiwi nwngkho kwplai khlaimani bwle. Hai diba? Hinkhe tini chwng Tipra Motha bo obo hai khlai kha hinkhe salsa public rok uansuknai Tipra Motha no agi IPFT rok hamya khlai hwnwi Tipra Motha rokno kwplai khe twi phaima se tabuk Tipra Motha rok bono Motha rok bo omo hai khlai tongkha hinkhe tabuk tamo khlai sinai public rokni uansukmungo omo hai phai thango. Tini naidi kwbangma rajano vote rwnai borok rok phano se sawi tongkha. Ang koyek jona kwbangma borok ano phone khai tongo je rajano kwplai khai rohor hosai haino hai bwkha hamya se wngsio ekdigi hinwi salai tongsio borok public rok. Tangwi omo hai ba, tangwi public rok omo hai sana nang ba, khoroksa khoroksa omo hai khe samung sitra tangwi tongmani, o je nok sokchalai tongmani, gari sokchalai tongmani, oborokno nugwi Bubagrano kwplai khe rohornai borok rok suda tini dukho nangjak, takhurok bukhurok. Aboni bagwi naidi tongthokmani kwrwi, khakchangmani kwrwi, social media o bar bar, bar bar phaiwi bwkhani o bwkha khamani kok rokno sawi ma tonglaio, jara bujinai uansukna kwrwng borok rok. Kwbangma chini Tripura hani chini rwchap kwrwng chini Manik Song, singer Manik Song, chini Rumi Murasing song, Tipra Mothani kwbangma misilo thangwi borok Tipra Mothano thansa khlainani bagwi borok bo kosto khlaikha, chaitok kha. Tei borokni bisingtwi chini chwng kwbangma social media o nugwi tongo, ta bulai di, ta toklai di, ta walai di. Tam borok Tiprasarokno bulai toklai khlainani bagwi da aswk bubagrani logi kosto kosto khe himwi jekhini kini stage o thangwi dophani bagwi rwchabwi phai. Omoni bagwi ya takhurok bukhurok dophano thansa khlaiwi dophani bisingo peacefully kwchang kwchang khe tongnani bagwi khoroksa tei khoroksa hamjaklai tonglainani bagwi se. Tini chwng omo hai incident nugwi tongkha hwnkhe chwng mana khlaina nangnai, chwng chubalainani nangnai. Chwng omo hai ta wngdi hinwi phwrwnglainani nangnai. Kunu omo Tiprasa yok sanani samung da wngwi tongsi, Tiprasa dopha yok sanani samung da wngwi tongsi. Kwbangma video rogo ang nukha je kwbangma post rwjak, bubagra no hambai, Tipra Motha no hambai, norok kwplai wngmani bagwi Tripura o hor phwnangkha hinwi rok post khai tong. So tamni bagwi o borok omo hai khe post ma khlaikha, tam khe borok mungsa ya mungsa birmano kwlaikha. Tipra Mothani borokni bisingtwi mungsa ya mungsa borok birmano kwlaikha. Borok aboni bagwino omo hai khe kok sawi tonglaikha. Hinkhe, hambai sabo Omresh Debbarma. Tei kaisa kok dara o jagao kubuni bodolni borok rok bo hamya khlaikha hinsa. Yes. Kubuni bodol rok bo thikno chwng nugwi tongo, bubagrani mungwi, Tipra Mothani mungwi alka jagao hamya khlaiwi tongmani chwng nugwi tongo. Aboni bagwino bubagra warning rikha. Bubagra warning rikha je, je borok jodi no bubagrani mungwi omo hai khe samung sitra tangwi tongo, hinkhe bubagra oboni action jeska phano abo nanai. O borok rok Tipra Mothani borok phano wng tongthung eba alka Mothani borok phano wng tongthung, bubagra action nanai. Aboni bagwino tini chwng nukha, chini simnao IPFT ni chini leader Sir Biswaketu songrok bo, borok bo thangwi kwbangma jaga rogo photo rok post khlaikha, borok thangwi naikha Tipra IPFT ni Mothani takhuk tei wngkha takhuk songni nok rok sokchajakmani. Even chwng o khoroksa takhukni je media o kok samani bo bini positively kok samarokno chwng tini khwnaui chwng onek uansuknani nango. Tini samung hamya tangnani swkang, party no torjagwi omo hai khe bulai toklai wngnani swkang, eba buino, buini nok rokno tokhrupnani, buini nok rokno sokchanani swkang, bwswk kaham khe uansuknani nangmani saimano. Bebak jagano spread wngwi thango news. Kebo khoroksa phano yogwi manya. Khoroksa phano yogwi manya, jotono ma manjago. Phiyaba tini kwbangma Tiprasa bai kiching Tiprasa tamni bagwi hai wnglaina hinwi baksa bujinai sujinai bororok omo hai khe Tiprasarokno katiriwi tonimani bagwi se tini omo hai chwng teibo issue kotor kotor ni yogwi tongo. Omo bagwino takhurok bukhurok tabuk solution tamo hai diba? Solution tamo khainai? Thikno nok sokcha laikha, bulaikha, toklaikha. Tabuk je borok nok sokchanai, sokchajaknai borokno to chwng Tipra Motha o bono tubui manani chini bagwi impossible ya. Je borok gari bukhrukjaknaino chwng Tipra Motha o thansa hinwi tubunani bagwi abo chini bagwi possible se kwrwi kha. Pura impossible wngwi thangkha chwng borokno tubunani. Je bororok Tipra Mothani takhukrok bai bujak tokjagwi wngwi tongkha, a borok tei waisa Tipra Motha o thansa wngnani bagwi borok first phaiglak. Phai phano onek bwkhao sitra kuplung uansukmung hamya tei kena wnglaimani obo nugwi wngwi tongnai. Bwkha hamglak, bwkha sranglak. Hwnkhe tini o videos rokno jodi no chini takhuk song share khlai tongkha eba naiwi tongkha hwnkhe chini Tipra Mothani leaders rokno ang obono koina muchungo je jagao omo hai incident wngo, je jagao omo hai abo IPFT ni borok rokni phano nok huk sochajak chwng, chwng a jagao thangwi ma nainai borokno asa ma rwnai je Tipra Motha rok borokni bagwi naikini khlainani bagwi. Hwnkhe tabuk Tipra Mothani phano wngthung, jephru Tipra Mothani borokni kunu kaisa hamya wngwi tongkha hinkhe, kunu kaisa hamya wng tongkha khe Tipra Mothani borokno je o nok sokchajaknai, bujaknai, tokjaknai rokno chwng asa ma rwnai je Tipra Motha borokni bagwi samung khlainai, borokni bagwi kaham khlainai. Oboni bagwino chwng onek somoyo chini bubagrano chubanani bagwi tei chini bubagrani bisingtwi kwbangma Tiprasarokno chubanani bagwi chwng relief fund rok chubalaio, hai diba? Chini kwbangma Tiprasa rok chuchuba chuchuba ya saimaya abo to. Chubanai bo tongo, chwng onek jora o list nugo chini Tiprasa borok, Tiprasa rokni bo je relief fund rogo kwbangma list nukjagwi tongo. Hwnkhe kwbangma Tiprasa rok belai kheno dophano hamjagwi rang rok chubalaio. Bubagrani bisingtwi jephuru lockdown ni jora o kwbangma relief fund rok rwjak kha. Even chwng teibo nugwi tongo chini UTF motha rokni bisingtwi Tiprasa rokno chubajagwi tongmani. So, omo hai khe jara jara keboni nok rok sokchajak kha, gari rok buphaijak kha, omo hai kheno chwng chuba lainani bagwi, chuba lainani bagwi je borokni nok destroy wngkha chini Tiprasa rokni, je borokni gari bokhokjak kha, je borokni nogo kwbangma manwi rok khamwi thangkha, obono bahai khe chuba lainai tabuk. Chwng bahai khe bongni abono supungwi rinai, o lamano ma naituk lainai. Aboni bagwi chini Tipra Mothani leaders rok o lamano no ma naituknai. Sudu Tipra Mothani leaders rok siming a rang rwui chuba lainani o kok ya. Tini kwbangma public borok jodi no o vision tubui phaikha hwnkhe chini Tipra Mothani leaders rok o naharmungno tubui phaikha hwnkhe kwbangma public rok bo chubanai. Kwbangma public rok chini borok rok rang rwnani bagwi tiyar tongo. Chini Tiprasa dophano chubanani bagwi, chini Tiprasa kwrwi rokno chubanani bagwi. Chwng nangkha hwnkhe je mansak 100 taka, 200 taka, 500 taka, 1000, je mansak chwng chubalai mano. Even chwng chini Tripura o onek example kaham kaham chwngno phunukha je chini khoroksa bukhuk jephuru operation khainani nangphuru, podre pod wnglaiphuru chini Tiprasa rok pal baksa khe rang thumlaikha, donation nalaikha, omo hai khe bo chubalaikha. Hai diba o jora rogo bo kwbangma Tiprasa rok rang rwlaikha. Omo hai kwbangma relief fund rok chwng NGO ni bisingtwi bo samung khlai tongmani nugo. Even chwng nugo je Tipra Motha agi NGO hai kheno samung khlai tongmani. Hwnkhe tini bo obo hai kheno IPFT ni takhuk bukhuk, takhuk songni kwbangma nok nukhungo destroy khlaijakmani oborokno kiphilwi rwlainani bagwi chwng ma chaitok lainai. Tipra Mothani kwbangma bororok sago dukhu mamani, borokni nok nukhungo hamya khlaijakmani, obono bo sukmungwi rwnani bagwi chwng ma chaitok lainai. Jotono chwng Tiprasa bai Tiprasa, khoroksa tei khoroksa rokno chuba lainai. Aboni bagwi IPFT khlainai takhuk tei bukhuk songbo. Norokbo obono ma naharnai je chwng ek logi Tiprasa thansa ni hwnkhe party obo phaio thango wngwi tongnaino. Haiphano chwng Tiprasa kiching bai Tiprasa hamya khlaiya tei khai chuba laiwi tongnani. So, rang chubanani borok kok ya. Chwng thikno chwng tini ang live video o phaiwi party ni twiwi chini dophani no twiwi kok sai tongo. Haiphano ang party no hamjakya, ang party no torjakya. Ang chini dophano yok sanani bagwi se omono se hamjago. Ang party bo khlaiya, ani sara jibon tongsak ang party bo khlai glak. Haiphano Tiprasa yok sanani bagwi chwng joto thansa ma wngthai. Obo se. Party oro kok, borok kok ya. Je chwng sorkar phaikha ba tabuk sorkarni thani job manai, rang manai, kwbangma samung manai, rega manai, bata manai, obo twi rokno asogwi chwng samung khlaiya, bujikha. Hinkhe aboni bagwi tini kwbangma borok party no naharwi raja no hamjakmani ya. Raja chini Tiprasa dophani bagwi kwbangma samung kaham khlaiwi tongmani no nuhurwi se tini chwng raja no kwplai khlaimani. Sudu abo party ni kok ya. Dophani kok se o jaga o. Tipra Motha party ni bisingtwi tini kwplai wng phano, election ni bisingtwi, vote ni bisingtwi kwplai wng phano, oro party ni kok ya, obo dophani kok se. Dophani thansa ni lama se. Dophani future ni bagwi se. Chini kwbangma Tripura o unemployed, job manya, kwbangma Tiprasa rok degree khlaiwi nogo achukjak. Ha? Buma buphani sak saka twi rang chalaiwi chwng achukjak. Phiyaba tini party ni huskani bai, "Ei chini party je jidi kha hwnkhe nono chakri rwnai, ha rwnai," hinwi huskani rwjakma bai, ha? Dopha bai dopha bulaiwi, toklaiwi, sokomor laiwi party khlailai kunu lab kwrwi. Tini kwbangma borok BJP ni bodolo gunda wngwi tongwi o, tamni bagwi? Chuwak nwngnani rang rwjago, ha, chakri rwnani hin sajago, ha, rang rwnani hin sajago, omo hai khe huskani rijak rijagwi tini borok gunda wngwi tongwi o. Chini Tiprasa rok bo omo hai BJP bodolo thangwi omo hai khe gunda wngwi tongnai rok bo chwng nukha. So nwng Tripura ni chakri, 10-15 hajar chakri ni bagwi dophano sokomorwi, dophano bulaiwi, dophani against khe bachogwi tam lab? Tam lab? Mungsa lab kwrwi. Aboni bagwi chwng dopha yoksa kha hwnkhe chakri borok kok ya, rang borok kok ya. Dopha jodi no yoksa mani mankha hwnkhe kwbangma jagao chwng chini future swnamwi mano. Even chwng nugo chini bubagra amswk siya borok ya. Chini bubagra wngkha onek perfect leader. Tripura ni bisingo chwng bubagra hai leader manani bagwi belai difficult. Tripura ni bagwi je perfect speech kok sawi manai eba debate khlai manai borok, bo hai borok chwng bubagra hai borok tei alka borokrokno chwng man glak. Phiya jodi se tabuk bubagra kunu mote khlaiwi Tiprasarokno aswk hamjakmani bisingtwi thansa khlaiwi bo oro kwplai wngkha, aboni bisingtwi jodino chwng obono o mothano kwrak khe narak maya, chwng koyek 2-3 bosorni bisingono Tiprasa kiching bai Tiprasa bulaiya haino hai Tipra Motha swlaina nangsinai, Tipra Motha omo hai khe hamya samung khlaikha hwnwi tei waisa jodino bubagrano tola khiklainani bagwi saitoklai tongkha hinkhe chwng next generation eba tei phainai generation, phainai 10 bosorni bisingo Tiprasarok teibo komorwi thangnai, teibo unemployed bangnai, teibo Tripura-o biyal wngnai, teibo chwng uansarok bai swklwkjaknai, teibo chwng sujuk subidar manya wngnai. Ang bar bar norok ani live o ang bar bar sai tongo je chwng India ha-o kwbangma jagao beraiwi naijak. Bomo hai khe Tiprasarok Tripura ni slai phatar hasteo independence khai tong, bomo hai khe freedom khai tong. Phiyaba Tripura o chwng omo hai tongwi mayani karon abo Tiprasa bai Tiprasa ya. Wansa ni karonwi se chwng onek jorao chwng Tiprasa o, Tripura ha-o chwng sadin khlaiwi tong maya, je muchung twi khlaiwi tong maya, je muchung twi khlai maya. Wansarok chwngno omo hai khe swklwgwi tonikha takhurok bukhurok. Oro chini Monai Debbarma, Tipra Motha khainairokni nok hukrok swbaijakmarok, sokjakmarok, bujakmarok, acid sarwi sakmang eba mwkham khamrimajakrok kokroknobo jai khe sanani khlaidi. Hambai. Yes, chwng chini Tipra Mothani kwbangma takhuk chongrok bujakmani nukha, tanjakmani nukha. Obo siming ya election ni swkang bo chini Khowai o Tipra Mothani khoroksa takhukni nok sokchajakha. Even oboni bagwi chini leaders rok samung khlai tongo. Chwng joto mansak chini Tipra Mothani je bororokni jeswk loss wngmani, jeswk kwbangma jagao loss wngmani, nok huk swbaijakmani, obono bahai khe supungwi rinai. Oboni bagwi chwng chaitok lainai. Phiya bo oro kaisa kok muitu narwkna nangnai. Jodi se omo hai khe mano chwng destroy khlai tongkha hinkhe, chini development khainani rang chwng public rokni o nok swbaijakmani, gari swbaijakmani, a jagao rwlaimang se chwng Tripura no develop khainani rang aro se kwmai thang bari, swkang bari ano. Ediba. Hinkhe tini nai nai di, tok phano chwng ma khlainai chini borokni bagwi. Hai diba? Hingkai kwbangma kebengmung phainai, aboni bagwino ang tabuk kok sai tongo je chini bubagrani bisingtwi chwng kwbangma agi rogo bo chwng nukha bubagrano relief fund rwlaimani, kwbangma borok Tipra Mothano chubamani, Tipra Mothano chubamani ya, Tipra Motha alka borokno chubamani, chubanani bagwi Tipra Mothani bisingtwi unity khlaiwi relief fund rwjago. Tipra Motha o jagao rang khoksa phano chaya. Je jagani rang phaio, je bororok rang rio, joto Tipra Motha public ni bagwi samung khlaio, o rangno public rokno chubao. Aboni bagwino chini bubagra bo kwbangma jagao bo chubakha chini Tiprasa rokno, je jagao chwng o swkang nukha khoroksa chini takhuk border o terrorism bai kokjagwi thwimani pore bo bubagra thangwi malaikha, tei kwbangma jagao chakri rwnani kok sakha, tei kwbangma sujuk subida rwnani bagwi kok sakha. Chwng chini takhuk Biswajit Debbarma thwimani jorao chini bubagra a jagao rang rok rwkha, chubakha, omo hai khe chwng chini bubagrano nugwi tongo. Bubagra actually chini Tiprasa dophani rang khoksa chanani nangya. Chini Tiprasa dophani rang khoksa chanani nangya chini bubagra. Tamo khe bo every month 1 millions ni above, 2 million sai bini income tongo. 2 million sai bini income tongo bubagrani, norok saimaya Tiprasa takhuk tei bukhuk song. Chini Tiprasa dopharok bubagrano bigra hinwi da uansuk. Bubagrani income proti mahina o 2 millions, mane 2 korol ni, 2 crores ni bisi wngwi tongo. Bo kunu Tipra hani rang chanani nangya. Chini dophani rang khoksa chanani nangya. Even the tabuk ADC area o bo develop khainani bagwi je budget rang sokpaikha hingkhe bo a jagani bo rang khoksa chanani nangya. Ani bagwi Tipra Motha rang chanani bagwi phaimani ya, keboni rangno loss khainani bagwi phaimani ya, takhuk tei bukhuk song. Bujidi, bubagrani background no sinidi, naisikdi, bubagra bomo hai borok. Aboni bagwi bo bini naharmung obo siming se dophano thansa khlainani, dophano develop khlainani. Kwbangma jagao bo bini personal ni rang bai se Tiprasa dophani bagwi chobao bachai tongo, bini personal rang bai se. Even da chwng nugo, Tipra Motha kunu politics kwrwi, bo TSP ni bisingtwi se politics o phaio. Hai diba? Tipra State Party ni bisingtwi se politics o phaio. Tangwi bo omo hai khe ma phaikha, tini kwbangma borok blame khlaio, kwbangma borok hino je Tipra Motha ni kunu party se kwrwi, TSP ni bisingtwi se party bachana naio hinwi tini kwbangma borok blame khlaio. Tangwi omo hai khe bachana nangkha ba? Tipra Motha party khaiya phano tongmano, politics khaiya phano tongmano. Phiyaba tini bachamani karon tamo? Chini Tiprasa dopharokno yoksamung risinai. Even political obo, even social worker obo, social work obo. Je Tipra no develop khainani bagwi samung khlai tani bo, omo hai khe thansa khlai samung khlainani nangnai hinwi se chwng omo hai khe Tipra Motha samung khlaiwi phai. Hwnkhe tini public rok obono bujiya. Ulta dopha bai dopha bulainani, toklainani digio se thangwi tongo. Tini chwng election ni swkang bo nukha, chini bubagra no kwbangma borok RSS ni rang chao rok hinwi kok sijama nukha. Bubagra RSS ni rang chana nangya, bubagra ni income kom ya. Bubagra ni bo je bini rang phai tongmani abo kom ya. Bo chini rang chawi kwthang tongnani o kok ya. Bo chini rang nawi party khaina nango, nangya. Bubagra ni rang se chabaiya bo. Bo sudu agini bini buma buphani rajbari ni rang siming chawi tongo o kok ya. Bubagra kwbangma jaga o bini kwbangma jaga ni rang khainani lama bo khlaijak. Bo khoroksa o Tripura hani eba India hani khoroksa businessman kotor bo wngwi mano bo. Sana thangkha khe bo tini omo hai khe dophani bagwi samung tangna tangya. Jodi no Tripura hao omo hai khe dophani bagwi samung tangna phaiya hwnkhe bo alka jagao onek kotor businessman wngwi tongwi mano. Onek rang abus khai tongwi mano. Sukhi santi khakchangma bai khe tongwi mano. Phiyaba tini bubagra, chini raja, chini dophani kostono nugwi, chini dophani tektono nugwi bo tini Tripura hao ma nokhor phaikha politics khainani bagwi. Bubagra bar bar o kokno sao je bo alka politics, national party o tongwi bo president chai tongmano, MP chai tongmano, even minister porjonto chai tongmano. Phiyaba tini tangwi bubagra Tiprasa dophani kok sawi Congress party ni president wngwi tongmani porjonto bo tini yakarwi Tiprasarokni, Tiprasa dophani bagwi kok sawi phai. Omo hai leader chwng nuglak, omo hai leader chwng manglak takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi je bubagra ni mungwi samung sitra tangwi tongkha hwnkhe dati dati rosanani khlaidi, je mansak nangkha hwnkhe nwng thikno samung sitra tangwi phaikha, wngwi phaikha, bujiliya, ha? Bujiliya hwnkhe nwng bubagrani thani nakar san paidi. Ang omo hai samung sitra tangwi khibjakha, bubagra ano nakar di, future o ang chini Tiprasa dophani bagwi samung khlai sinai bubagra hinwi nakar san paidi, bubagra nono nakarnai, chini raja nakarnai. Phiyaba jodi se nwng omo hai khe samung sitra tangmani pore bo kharwi tongkha, nwng omo hai khe mungsa nini chayano gosiya, buini swkango nwng teibo guat, bo jodi no ang bono buman bagwi bo ani nogo mungsa swk hai khe bui tok khlai khe ang bo tei waisa bunai hinwi nwng am paigwi protisud nalainani bagwi tonglai kha hwnkhe chwng Tiprasa bai Tiprasa tei thansa wngwi manglak, chwng hamwi manglak takhurok bukhurok. Obono ang nokno sanani muchungo. So, omo kunu chwng hai bororok omo hai khe phaiwi kok sanani se nangya. Teibo sinai sinai borok tongo. Hai phano tini tamni bagwi chwng omo hai khe ma phai? Tam khe chini borokno nugwi chwngbo bwkha khambo, dukho nango. O dukho nangmani bagwi se, o kha khamani bagwi se chwng tini omo hai khe chini borok jara smartphone twi tongnairok, onek borok social media o phainairok tini khwnaui tongo, naiwi tongo. Even da ang uansugo, jara jara chini student rok kwbangma bujijak o kokrokno, dopha bai dopha bulaimani, toklaimani hamya hinwi. Chini student rok kwbangma phatar habo pori thangnairok teibo bujio je phatarni politics, alka hasteni bai politics je chini Tripura ni politics tamungwi different hwnkhe chwng alka hasteni politics bai chini Tripura ni politics gothok rwui se maya. Alka hasteo je politics thwngnairok borok kunu dopha bai dopha destroy khlai laiya. Nangkha hwnkhe borok sorkarni thani se sano. Sorkarni thani se teibo demand khlaio borok, public ni thani ya. Chwng nukha je, jephuru Telangana state separate wngo, even example norokno sai kheno, Telangana jephuru Andhra Pradesh bai separate state wngo, a jorao public rokni kunu manwi kaisa hamya da wngkha? Kaisa phano public rokni manwi destroy khlaijakya, je jagao separate state sanwi manma jagao se public rokni manwi rok destroy khlaijakya. Hinkhe o jagani politics bomo hai khe borok politics narwgwi toni. Pura Tripura ni kaisa state ni je population Hyderabad hai city kaisa o se aswk khe population bango, aboni double bango. Tripura ni state kaisa ni population ni slai phano Hyderabad o double population bango. O jaga o se borok rok public ni kwbangma manwi no destroy khlaiyaui, tokhrubya khlaiyaui, kwbangma jaga o peacefully khlaiwi, ain ni mote, law ni mote khlaiwi, samung khlaiwi, separate state tubuwi phaikha. Chwng nukha je Telangana jephuru state separate wngphuru, a jaga o je destroy wngmani, je manwi rok khammani, je manwi rok sokjakmani, abo joto government ni manwi se, joto sorkar ni manwi se. O jaga o public ni manwi destroy wngya. Hinkhe omono chwng naiwi ma swrwngthai takhuk tei bukhuk song. Omono chwng naiwi ma swrwngnai je Tripura o chwngbo separate state sanwi tongo, Greater Tipraland sanwi tongo, Tipraland no chwng separate state sanwi tongo. Hwnkhe obo santani chwng jodi no Tiprasa bai Tiprasa politics party ni mungwi destroy khlai tongkha hinkhe chwng obo Tipraland manani bagwi samung khlai tongmani da klaiba? Greater Tipraland manani bagwi samung khlai tongmani da klaiba? Greater Tipraland manani hinkhe chwng je Tripura ni sorkar tei central ni government bai se lorai ma khainai. Oro public ni manwi no destroy khlaiwi chwng kunu manglak. Kubui si tini nwng public ni nok sokchawi, public ni gari sokchawi, public borok rok ni kanmung chumung, nukhung nok nukhung ni manwi sokchawi Tripura, Greater Tipraland mankha hinkhe kwbangma borok rok no ani nok sokcha bai hinwi se yapharwi rikhamu. Jodi omo hai khe public ni chini Tiprasa dopha ni nok huk sokchawi Greater Tipraland mankha khe sokcha phaidi, ang bo raji tongo sokcha rinai a nok no. A nok sokchawi se Greater Tipraland mano hwnkhe ba tamba sokcha ri rinai. Problem kwrwi ble. Tini kwbangma takhuk rokni nok huk sokchama bai tini nwng Tipra Motha no bo bui togwi phaikha, ha? Tipra Motha bo thangwi buino bui togwi rikha. Omo hai khe jodi no Tipraland state, separate state mankha hwnkhe ba choba phan cholle tongman ble. Omo hai khe da chwng Greater Tipraland sanai, omo hai khe da chwng Tipraland sanai da, omo hai khe da chwng separate state sanai. Chini naharmung tamo? Chwng political o power phaiya, phai maya ni bagwi kwbangma jaga o chwng separate state sansani o kebengmung phai tongkha. Political power yago kwrwini bagwi separate state santani o chwng kebengmung phai thangmani. Oboni bagwi se tabuk Tiprasa rok thansa wngwi political o bo kwplai khe bachadi hwnwi o samung khlainani bagwi se tini Tiprasa rok thansa wngwi samung khlaidi hwnwi bubagra dagi bwle. Oboni bagwino IPFT ni mothani borok phano wngthung, BJP ni mothani borok phano wngthung, Tipra mothani borok phano wngthung, jodi se nwng Tiprasa hinkhe, eba nwng uansugwi tongo je nwng public, Tiprasa public rokni nok huk swbaiwi, gari huruk swbaiwi, bike bokhogwi Greater Tipraland manai hinkhe ani bo swbai phaidi. Phiyaba 100% Greater Tipraland mana nangnai nwng Tiprasa dophani nok huk swbaimani bisingtwi. Kami phano se sokchari khibnai ta kaisa. Are kami sokchabai ma se Greater Tipraland mana hinkhe ba tamba sokchai khibnai. Tobo Greater Tipraland manthung. Omo hai khe da Tipraland san. Tini IPFT ni borok bo Tipraland sanwi tongo. Jodi se nwng Tipra mothani borokno butok khlaiwi tongkha, omo hai khe sasti riwi tongkha, omo hai khe protisud nai tongkha hinkhe nwng bo Tipraland sanmani klaiya. Nwng jodi Tipra mothani borokno butok khlaiwi Tipraland mankha khe bo buphai ta. Jotono ang bujakna gosio. Ang bujakma bai se Tipraland mana hinkhe bo buphaidi. Tamba nangkha hinkhe thwi phano rwnai. Amswk jonosongkha aswk kwbangma takhuk rok Bormura o thwi rinani bagwi sakni rino pojonto khugwi langa khlaiwi Tipraland ni bagwi choba khlai phaiya diba? Hai phano se tabuk se pojonto chwng Tipraland ma de mankha? Manya. Hwnkhe tangwi chwng o khoroksa tei khoroksani borokno buma bai Tipraland manani hinwi asa ba? Tini nai nai di, Tipra mothani borok no obon sana muchungo, nwng jodi se IPFT ni takhuk songni nok huk swbaiwi, gari huruk swbaiwi, BJP ni Tiprasa takhuk songni nok huk swbaiwi borokno butok khlaima bai Greater Tipraland mankha hwnkhe phaidi, Tipra mothani borok rok phano se bujakna gosinai norok bai. Bu phaidi, nok swbai phaidi, Greater Tipraland se mansinai hwnkhe ba tamba ang nok swbai khimnai te tamba, soksai khimnai ang. Omo hai khe da separate state sanba. Bwswk jora tei buka siya. Sinai nuknai rok bahai khe kok sai tong, buji di, khna di. Chini sir Animesh rok aswk Kokborok bai srai srai khe bujogwi sao chini borokno. Tangwi bujiya ba? Tangwi bujiya ba? Chwng Tiprasa bai Tiprasa politics o choba khlainani bagwi ya. Chini naharmung separate state mankha hwnkhe chwng chini Tiprasa rok yok samung manai. Eba chini Greater Tipraland mankha hwnkhe Tiprasa rok yok samung manai. O naharmung ni bisingtwi se politics power no yago nanani bagwi Tiprasa rok omo hai khe thansa khlaiwi choba khlaio. O jaga o nok huk swbai lainani bagwi ya. Khoroksa tei khoroksa takhukno bulai toklai khlainani bagwi ya. Belai kheno jolio. Belai kheno ekdom bwkhao jolimani phaio takhuk tei bukhuk song. Omo hai khe chwng bahai khe Greater Tipraland tubunai. Party, party khlaimani karon tamo? Party o je samung khlaina nangmani, abo tamni bagwi khlaina nang? Obo joto chwng sinani bujina nangnai. Tini kwbangma bororok obo Tipra Mothano support khlaiwi phaimani kwbangma chini Tiprasarok, even the phatar hasteo tongnai bororok chini Tipra Mothano chubanani bagwi chini Tipra Mothani supporter wngwi bachai tongmani. Oboni karon obo rang puisani bagwi buya, chakirini bagwi buya, nok huk manani bagwi, bata manani bagwi, rega manani bagwi ya, Greater Tipraland manani bagwi se. Greater Tipraland bahai khe manai, Tiprasa bai Tiprasa bulaiwi, nok soksa laiwi Greater Tipraland manglak takhuk tei bukhuk song. Nwng jodi no Tiprasa bai Tiprasa nok soksa laio, gari bokhok laio, khoroksa tei khoroksani manwi no destroy khlaiwi tongkha hinkhe Tipraland manani dure thak, Greater Tipraland manani dure thak, dopha bai dopha se komor sinai. Omo hai khe de chwng Greater Tipraland tubui manai ba? Nini naharmung soi soi kubui naharmung tamo obono se naharwi mothao tongdi. Ideology tamo obono se soi soi khe naharwi mothao tongdi, mothao tongwi samung khlaidi. Borok bunani, nok swbainani, nok soksanani ideology no naharwi party o phaikha hwnkhe ongkhorwi thani party ni nangya omo hai borok no. Mothani nongkhorwi thani, buini nok soksanani, buini pukhiri o bithi riwi a bwtharnani, khoroksa Tiprasa auto chalogwi chai tongmani bini auto soksawi rinani, omo hai hwnkhe mothao tongna nangya. Tipra Mothani naharmung ideology obo ya. Tipra Mothani naharmung ideology wngkha Greater Tipraland tubunani, Tiprasarokno phiyoknani bagwi se. Je borok Tiprasa machaya manwngya wngwi tongmani, je jagao lama kwrwi wng tongmani, je jagao education kaham manya wng tongmani, je jagao chini health care kaham wngya wngwi tongmani, oborokno develop khlainani bagwi se Tipra Motha party o phaio, Tipra Motha samung tangnani bagwi field o nongkhoro. Tiprasa bai Tiprasa bulainani hinkhe tamni bagwi Tipra Motha field o nongkhorna nangba? News khuloka hinkhe, Facebook o khuloka hinkhe, YouTube khuloka hinkhe, chwng jekhini kini tamo hinkhe tini Tiprasani mang destroy wngmani nugwi tongo. Kunu jagao khakchangmani kwrwi. Omo hai khe chwng kwplai wngwi tamo khakchangmani manai ba? Omo bagwi tini bubagra khuchini slai dukhi se kwbang bubagrani thani. Bini dukho se, dukho nangmani se kwbang. O talaiya hwnwi bo hodibor dabar bubagrani bachai ma thangkha. Ha? Sak thangnai tongo omo hai khe leaders. Bo chini bubagra hai khe. Jekhini kini bulai toklaio hwnkhe bo bubagrani thangkha. Ha? Sak thangnai tong chini leaders rokni bisingo. Omo hai khe bubagra samung tangwi tongmani no. Jodi si chwng kebengwi tongkha hinkhe kukubuino tei 10 bosorni bisingo chini Tiprasa dopha komorwi thangnai. Chwng onek minority o kwlai thangnai, wansarok bai chwng aswk khe satokjaknai, wanjwirok bai chwng aswk khe satokjaknai, takhuk tei bukhuk song sawi lab tonglak. Oni bagwino tabuk swk phojonto chwng o thansani naharmung tamo obono soi soi bujiya hinkhe mothani okra chakra rokno, leaders rokno swngdi. IPFT ni je samung sitra tangwi tongnai Tiprasa rokno bo obono sao, norokni leaders rokno swngdi, tamo Mebar Kumar Jamatia nongno bulai toklai nok soksanani bagwi da phwrwng? NC, chini NC nok sokchanani bulainani toklainani da phwrwng? Na Mongol Debbarma nok sokchanani bulainani toklainani da phwrwng? Na Bwishoketu nongno nok sokchanani bulainani toklainani da phwrwng? Ta wngwi Tipra Mothani borokno nok khe buna nangba? Tangwi buna nangba, chwng kwbangma jagao nukha je IPFT ni bororok bo election ni swkango Tipra Mothani borokni kwbangma jagao nok sokchajakha, destroy khlaijakha. Jai hok, even the nok sokchajaknai borok takhuk phojonto bo saka je, "Sokchaka paikha." Ha, sokchaka paikha tabuk je chwng Tipra Motha kwplai wngkha, ha? Jai hok, borok bo thangwi IPFT ni je sokchajaknai borok se thangwi IPFT ni nok huk rok swbaiya, omo hai khe bulai toklai khlaiya hwnwi bo sawi tongo. Hwnkhe tangwi tini tei alka borok rok khai omo hai khlaina nangba. Ang tini je news rogo nai naimani kami amchai rogo bulaiwi toklaiwi wnglai tongnai, party ni mungwi walai tongnai rok, borok personally relation, personal relation ni dusuman no kariwi se party ni bumung no nosto khlai tongo. O borok rok no chini leaders rok action nanani nangnai. Borokni personal dusuman ni bagwi da o party no chengjak ba? Borokni personal dusuman no action nalainani bagwi da chwng o Tipra Motha no songcha ba? Borok agi walaiwi, bulaiwi, toklaiwi, bokhoklaiwi phaimani, aboni bagwi da chwng, abono action nanani bagwi da, oboni bodola nanani bagwi da tini bubagra field o nongkhorwi phaiba? Aboni bagwino Tipra Mothani leaders, chini khajani takhuk song, Tipra Mothani leaders rok, jara chini area o candidate bachawi kwplai wngjak, chini Sir Komol Koloi song, chini Sir Animesh song, chini Sir Sohel song, kwbangma candidate rokno ang obono request khlaina muchungo, chwng chini Tipra Mothani kwbangma chaya khlai tongnai samung tangnai rokno, chaya samung tangnai rokno chwng jeswk dati mansak bujoknani tei action nanani wngthung. Even ang IPFT ni leaders chini Sir Biswaketu, Sir Mebar Kumar, Sir NC song rokno bo ang koinani muchungo, jeswk dakti norokni je o Mothani supporter rok samung hamya khlaiwi tongmani obono rosanani wngthung. Obono rosawi kwchang kwchang khai chini Tiprasa bai Tiprasani bisingo peacefully wngnani bagwi samung khlai lai di. Even chwng kebono hamjakya o kok ya. Chwng kebo leaders no hamjakya o kok ya. Chwng swrai swrai chini mokol baithang bai nugwi tongo. Jephuru Tipraland sanwi IPFT rok bwskango agugwi Tipraland sanwi bachawi phaikha, o jorao joto Tiprasa rok chini Sir NC no hamjakha, chini Sir Mebar Kumar songno hamjakha, Sir Biswaketu songno hamjakha, kwbangma MLA rokno hamjakha, Sukla Charan Noatia chini, borokno bo chwng hamjakha, bongno vote riwi IPFT no kwplai khlaikha. Jodi se Tiprasa rok o leaders no hamjakya hwnkhe borok kwplai da wngwi mankha mungba. Phiyaba tini moidokhano IPFT rok BJP ni kok kisa misa khwnama bai ayang ayang kisa naharmung hamya belai develop khlai maliya, borokni kebengmung rok phai tongkha. Obono nugwi tini Tipra Motha tei waisa haino hai Tiprasa dophani bagwi samung khlainani bagwi IPFT rokni swlai teibo kaham samung khlainani bagwi bachawi phaimani bagwi haino hai Tiprasa rok borokno bo hamjak phiyokha. So jara dophani bagwi samung kaham tangnani bagwi field o nongkhorno bono Tiprasa rok bo hamjaknai, borokno public rok bo borokno no hamjaknai. Hwnkhe tini chwng kwbangma Tiprasa rok chini Sir Animesh song borok hamya hinwi, tini Sir Animesh no borok hamya hinwi bono chwng tini bono hamjakka, tamkhe bo te next time bo hamya ta khlai tung. Tini Sir Anthony song no bo hamya hino, Narod Moni hai podre pod hino, hamya phano chwng borokno hamjakka. Tamkhe present situation o dophani bagwi kaham samung khlainani bagwi bwskango bachajak borokno. Aboni bagwi chwng je present situation no se ma bujinai. Lai thangmani kokrokno muitu khlaiwi, lai thangjak kokrokno muitu khlaiwi tongnani hinkhai, teibo kwcham kwcham kokrokno khusawi bulai toklai wngwi haino dopha kiching dophano datino komorwi thang pai mano. Phiyaba je lai thangmani kokno muitu ta khlai sidi, je lai thangjakni kokrokno repeat ta khlai sidi. Chwng tini dophano bwskango agogwi twlangna hinkhe thinangni bagwi uansuknai obotwi samung se khlainani nango, obotwi naharmung twi se chwng samung khlainani nango. Thinango chini tamo wngnai, obono twi se chwng samung ma khlainai. Hinkhe abono ani khapangni Tiprasa takhuk tei bukhuk song, obono koina muchungo tabuk election paikha, chini bubagra kwplai wngkha ADC o chongmari o, chini bubagra ADC o power phaisinai, oboni pore bo kwbangma bubagrani thani kebengmung phainai, bahai khe kebengmung phainai. Tabuk bubagra jodi no ADC sorkar o phaikha hinkhe bosor kaya, sak kaya sani no Tiprasa bekar bangmani aswk khe chakri sanlai wano naidi. Do, oboni problem bo nokno sai khwnanai. Tamkhe chwng data analyze khlaio, hai diba? Data no chwng analyze khlai nai tongo. Tam wngnai, future o tam wngnai. O data analyze ni mote se chwng o kok ma sao. Tabuk ADC area o chongmari phaikha, bubagra kwplai wngkha, tabuk bo CM wngsinai ADC under ni. Tini Tiprasa rok kwbangma bekar chakri manya borok rok tongo. A borok rok tam khaimnai, bubagra chakri riya hinwi kebengmung tubui phaimnai. Bujikha? Hwnkhe baksa kwbangma bwrwichwk bura bata maya tongo. Oboni bo kebengmung twi phainai bubagra bata riya. Ha? Bubagra rega riya. Omo hai khe kwbangma podre pod kebengmung bubagrani thani tabuk bo phainai. Aboni bagwi o election kaisa pass wngmani bai diba? Kwbangma samung tongo chini future o, thinangni samung tongo. Hai diba? Aboni bagwi chwng kaisa Delhi no kaisa example nai mano. Nahar tabuk India ni minimum, mane highest kaham se hinwi mano. Jotoni political no twiwi kaham khlaiwi politicals ni bisingtwi kaham khe samung khlai tongnai wngkha Delhi sorkar. Aam Aadmi Party. Aam Aadmi Party phaimani yagulo tam khlaikha hinkhe borok number one education no develop khlaikha, ar pore health care no develop khlaikha, ar pore bwrwi rokni bagwi safety khlaikha, tei area o jaga jaga city area o jara, je jaga o, lama main road rogo podre pod incident wnglaio, bulaio, toklaio wngmani jaga rogo CC camera fitting khlaikha. So, nai naikha hinkhe Delhi sorkar koijono no chakri rikha abo chwng saimaya. Haiphano Delhi sorkar je public ni bagwi samung khai tongmani, o belai kheno kaham. So, current bill, tabuk chwng nugwi tongo Tripura o bo electricity, chini current obo private wngwi thangsinai. Tamkhe Biplab Deb bo onek chini government ni je company tongmarokno private khainani bagwi bo already list karijak, chwng nugwi paijak hai diba. Hwnkhe obo private wngwi thanai, tabuk kwbangma public bororok current soknani hinkhe, current phnangnani hinkhe bill rwna nangnai. Onekta bororokni sakao nukho bororokni nukhungo sim card type haiya diba recharge khaijaknai, current suda se chwng tabuk recharge khaina nangsinai. So Delhi sorkar tam khlaikha, kwbangma kwrwirokni nukhungo current bill move khairikha, current free sogwi mansinai. Hai diba? Free to chwng chini Tripura o onek bosorni age no sogwi tongo. Hai phano tabuk Tripura sorkar tam khaisinai bo tax rok nanani bagwi, public rokni thani tax rok nanani bagwi podre pod khe bo private o samung khiklai sinai. O samung sokpaiman pore chini public rok bo current bill dugwi ma soksinai. Hai diba? Hwnkhe tei koyek bosor hwnkhe twi bill, twi nanani, supply nanani suda se bill rwna nangnai. Omo hai situation bo phainai chini Tripura o bo. Phiya ba chwng Delhi sorkar o nukha twi ni nol je twi free ri tongo, tei current free rio, hwnkhe tei bwrwi rokno thangna phainani bus travel free rio, hwnkhe tei lama o safety ni bagwi CC camera rio, jahate chini bwrwi bwsa rok thang phai laisunani bagwi kunu mungsa problem wngya twi khai abono CC camera o sob somoi no protection rwi tong manani bagwi omo hai samung ni bagwi bo CC camera fitting khlaikha. Ha? Tei kaisa hwnkhe education, school, government school rokno belai kheno develop khlaikha, private school phano omo hai kwrwikha. Tei chwrairok thwngjaknani bagwi, sports ni bagwi ground kaham kaham swnamkha, tei bororokni bagwi health care ni bagwi, rugi naijaknani bagwi hospitality kaham khlaikha. Hai diba? Phiya Delhi sorkar koijonano chakri rikha? So, chakri rinani jagao no borok tam khlai borokno. Chwng je Delhi sorkarni kaisa education minister bo samani tam saba. Bo kaisa school o kaisa auditorium o thangwi student rokno swngkha je, student rok norok koijona oro borok chakri khaina muchung hwnkhe 99.1% borok chakri khainani muchungjago. So 99.1%, even chini Tripura o 100%, 100% student rokno tabuk chakri khainani muchungjago. Chwng nugwi tongo, jotono job nangjago chini Tripura ni educated borok rok, jotono job nangwi tongo, 100%, 100% student rokno chwng job naitugo. Aboni bagwino kaisa chwng tabuk kwbangma nugwi tongo India ni jara jara kotor kotor businessman rok, entrepreneurs ni kaisa je education tubui phaikha je bororok bahai khe job khlaiyaui job no create khlai manai. Mane job khlaina naitukyaui job rwnani bagwi bahai khe chaitoknai. Omo hai samung no se teibo develop khlaijagwi tongo. Even India ha rogo na. Chwng nugwi tongo tini ang kwbangma nokno kok saka, ani live belai no kolok wngkha, hai phano tini nokno kaisa nangmani kok ma sanai ang. Chwng nugo je kwbangma India hasteo Gujarat hai jaga, Rajasthan hai jaga rogo, hwnkhe Karnataka, Bangalore hai jaga rogo minimum public borok rok private job khainani hamjago. So, nai naikha hinkhe chwng Rajasthan rogo chwng nai naikha hinkhe kwbangma borok rok kaisa hinkhe borok tamo khai kisan, mane o krisok borok wngo bisi Rajasthan rogo hinkhe borok mwkhwtwng thaikwtwng wngkha phalo, hinkhe kaio, omo haiya Tripura hani hai kisa kisa ya kwbangma kani re kani kaiwi borok phalo. Tei baksa borok hinkhe machine swnamwi produce khlai, mane product swnamo, machine ni manwi product swnamo. Tei borok o machine ni manwi no marketing o kariwi borok omo hai khlaio. So, a borok rok tam khlai, borok chakri khlaiya. Borok desh no develop khlainani bagwi, desh ni borok rok no bahai khe chikon chikon automatic machine ni bisingtwi business khlainani lama khlaiman, development khlaiman, omo hai samung khlaio, chwng nugwi tongo. So, abo hai kaisa kaisa chikon chikon product swnamnani bagwi jodi no samung khlai mankha hwnkhe o jaga kom se kom 100 150 jona kom employ job khlaiwi mano, employ banchiwi mano, 100 150 jona borokni family nok nukhung banchiwi tongwi mano. Chwng India o phano tabuk chwng pura totally whole India o naharwi naikha hinkhe sorkari chakri khai tongnai bororok matro 40% se India population o. Government o 40% suda tos tongwlakha, tabuk kom se kom 30% rogo se kwlai khna. Minimum 60 70% bororok private job se khlai India o phano ta. Hwnkhe nai naikha hinkhe tamo wngwi desh omo hai khe chwng private company nang. Hwnkhe private company ni bisingtwi se teibo desh develop wngo. Sana thangkha hwnkhe ta. Aboni bagwino chwng nai naidi kaisa Infosys hwnwi kaisa company tongo India o. Aswk khe employee bango ah jaga o hai diba crore crore employee se aro banchiwi tongo. So, bo sorkar ni ya, private company se bo. So, nai naikha hwnkhe chwng Microsoft nai naikha hwnkhe bo sorkar ni deba, phiya ba crore crore employee oro banchiwi tongo. Tei chwng nugo Facebook, chwng joto borok no Facebook thwngo. But Facebook company o lakh lakh borok rok chakri khai banchiwi tongo. Facebook government ni diba. Even da chwng mobile o Google use khlaio hai diba jekunu thora o. Google abo government ni diba, phiya ba Google o crore crore borok rok chakri khlaiwi banchiwi tongo. Sabni bisingtwi obo khoroksa businessman ni bisingtwi, khoroksa businessman bo obo hai khe job no create khlaikha. Diba? Ahoni bagwino teibo advance tech ma wngnai chini Tiprasa rok, ang sana naimani khe obo se. Job naitugwi, chakri naitugwi, 10-15 hajar baino nukhung khawi pura jindagi katoknani o lamano naitugwi chwng kunu dino Tipra develop wngwi manglak. Kunu dino Tiprasa rokno chwng develop khlai manglak. Ang sana naimani khe obo se. Tangwi tini chini bororok eba India hani population o kwbangma public bororok develop wngmani obo sudu government ni samung ni bisingtwi ya, private samung ni bisingtwi se. Private rok borok je omo hai khe public rokno develop khlainani bagwi samung khlaimani bisingtwi se tini kwbangma public rok chakri khlai tongo. Kwbangma public rok private company ni bisingtwi se nok nukhung choliwi tongo. Even da baksa baksa company o government chakri ni slai phano salary kwbang rwui employee rokno narwgwi tongo. Chwng nugo khoroksa software company jodi se bo 5 bosor, 6 bosor employ khlai khe mani pore hinkhe no bini salary kom se kom 1 theke 1.5 lakh taka monthly salary wngwi thango. Hinkhe chwng government no jodi se 20-30 hajar ni siming chakri khlai kha hinkhe chwng 10 bosor ni pore phano 1 lakh taka salary wngwi manya. Tini chwng nukha je chini dadu songrok kami amchaio master chakri khainai, headmaster khainai rok, borok kom se kom chwng achaiya sani swkang chakri khaimani, mane romsidi kom se kom 30 bosor chakri khaimani pore se 65 hajar rok beton manwio. But khoroksa software employee 5 bosor bo jodi se software o kaham khe chakri khlaimani pore bo 1 theke 1.5 lakh taka, 2 lakh taka porjonto monthly income khlai mano. Hinkhe tabuk better bomo wngkha. Aboni bagwino chini Tiprasa takhuk tei bukhuk chwng education o bo chwng advance tei ma wngnai. Tamni bagwi o kokno ang sanani nai tong, hinkhe tangwi hinkhe tabuk ADC area o chini bubagra kwplai wngkha Chongmari o, bo CM wngmani pore chini Tiprasa rok job sanlaiwi kwbangma problem khainai. Kwbangma borok rok 10-15 hajar job no naitugwi issue tubunai. Hwnkhe obo dophani bagwi kebengmung wngwi thanai. Dophani bagwi omo hai kebengmung wngwi thanai jodi no obo hai khe chwng job create khainani rwngya hwnkhe. Oboni bagwi takhuk tei bukhuk song ani reality life ang sawano je ang 10 class jora porio. Tei se Bengali medium bo 10 class jora porio. Hai phano ang tini ang komse kom ani income khaiya phano ang 40-50 hajar maso income khlaio. Even future o tei 5-6 bosorni pore ang 1 lakh, 1.5 lakh taka phano income khlainai. Omoni bagwino ang ani life no pura support riwi ang samung khlaio. So, jodi se ang bo poriwi, 12 class jora poriwi eba degree paiwi, ang o sorkarni job naisingwi tongkha hinkhe tabuk swk jora omo hai income khlai manya. Omoni bagwino rang kamainani bagwi chini borok lama sinani nangnai, bujinani nangnai. Rang kamainani bagwi, rang ajinani bagwi sudu job bo siming rang phaio amtwi diba? Job ni slai nwng alka jagao income khainani bagwi chaitokha hwnkhe a jaga se teibo kwbang rang phaio. Aboni bagwino nai naidi nwng ekdigi duniya o lekha pora kwrang rokni slai lekha pora kwrwi rok se teibo gwnang khao, teibo riyatari khao. Tangwi nwng nai naikha hwnkhe chwng tini India ni korolpoti rokno nugo Mukesh Ambani, Mukesh Ambani bupha kunu educated borok diba, khoroksa petrol pump o samung tangnai, bo se tini India ni number one gwnang ni bosongo khopjagwi thangsio. Ha? Even number one world o suda se 10 top o porjonto borok phai thangkha. Tangwi borok sudu borok chakri khaiwi gwnang wngmani ya takhuk tei bukhuk song. Tei borok educated wngwi korolpoti wngmani ya. Tamkhe borok saimano, chwng rangno bahai khe ajinani o lama rogo sinai. Aboni bagwi chwng public rok joto omo hai khe economics no develop khainani bagwi chaitogo. Chwng public rok joto chini economics no develop khainani bagwi chaitogo. Amswkno sorkar bo strong wngnai, chini dopha yoksanani lama bo amswkno strong khe nukjagwi phainai. Oboni bagwino takhurok bukhurok nai naidi, komse kom chwng jodi se o phata, kwbangma Tiprasa rok baksa America o job khlai tongo, baksa America o chakri khlai tongo, baksa Dubai o thangwi samung khlaio, baksa Bangalore o thangwi samung khlaio, baksa Mumbai o thangwi samung khlaio, baksa Hyderabad o phaiwi samung khlaio, baksa Madras o phaiwi samung khlaio, baksa Mumbai o, Goa o thangwi samung khlaio. Hai diba? Aswk kwbangma Tiprasa rok komse kom kaya kaya hinphano se Tripura ni phataro 10-15 hajar borok le kawano. So, tos tongglak. Even kaisa kaisa state o naikha hinkhe 5-6 hajar borok rok chini Tiprasa rok phatar hao samung tangwi tongo. Jodi se a borok rok 5000, 5000 khlaiwi Tripura o nijini buma buphani nogo rang deposit khaikha hinkhe no se bwswk korol Tripura hao rang sogwi tong saida man phatar hao samung tangnai rokni bisingtwi. Bwswk korol rang sogwi tong, chwng buji se manglak. So tangwi nokni lutiwi chamani slai, phatarni lutiwi nogo dadi, o kokno bujina nangnai chwng. ADC area ni budget no naharwi cholimani slai, ADC area ni budget no barinani bagwi phatarni rang se tubudi. Tini kwbangma educated borok rok uansukgwno tabuk Tipra Motha jidikha, Bubagra jidikha chakri mansinai hinwi. Takhuk nwng jodi no chakri khlaiwi a jagani berton nawi tongnani uansugwi tongkha hwnkhe ADC ni je budget no nwng lutiwi tongma se khlaio. Phiyaba tini kwbangma borok baksa omo haibo uansugo je business khlaiwi chwng pura sudu Tripura o siming ya, Tripura ni haste ni phataro bo thangwi chwng business khlaiwi, develop khlaiwi, Tripura ni economics no develop wngnani bagwi chubanai hinwi tongnai borok rok hwnkhe phatarni rangno nok bisingo tubui phainai rok. Oboni bagwi economics bahai khe develop wng, dopha o eba bosongo jati o economics bahai khe develop wng, a lama bomo hai khe wngnai. Chwng oborokno bo chwng kwbangma swrwngnani nangkho, kwbangma training nanani nangkho. Salbadi YouTube o video naiwi hamjakmung love story nai tongwi kunu lab kwrwi, news rok nai tongwi kunu lab kwrwi. Nijini nwng khoroksa jodi no sak saichungni phan bai sima nukma bai phano nwng nini nok nukhungni bisingo phano nwng economics no develop khlaiwi tongma kha hwnkhe nwng desh no develop khlaiwi tongo. O kokno chwng saimanani nangnai. Hwnkhe chwng tini jodi no khoroksa khoroksa bororok jekunu samung khlaiwi, jekunu business khlaiwi 40-50 hajar phano monthly income khai mankha, hwnkhe chwng sorkarni chubachu nanglak, sorkarni je o rang tongmani sorkar bo jagao develop khai man, lama swnam thani develop khai mano, education free rwthani develop khai mano, health care free rwnani bagwi develop khlai mano, kwbangma samung khlai mano, hai diba? Phiyaba chwng hwnkhe nokni rang, nokni borokno lutiwi chawi tongmani bagwi chini rang, chini je budget phaimani abo kwmawi tongo. So, minister tei leaders wngnani karon sudu obo siming ya de bororokno chakri rwnai, rang rwnai. Aboni bagwi ang chini kwbangma leaders rokno bo koina muchungo. Omo hai chwng bujimung simung rwna nangnai, jahate chini hao economics develop wngnai. Chwng tini, for example, ang nokno tei kaisa kok sai khwnari se mano. Last chwng nukha je kwbangma bisio Kerala o twi tormani chwng nukha. Kerala o twi tor phuru India government ni slai, India government jeswk twi tormani jagao fund rwmani slai London ni se teibo kwbang fund sok paisio. London ni se India government ni slai phano fund kwbang rang sok paisio. Sabo ri ho? Hingkhe je bororok Kerala ni bororok London o thangwi samung khlai tongnai rok. Je Kerala ni bororok London o thangwi chakri khlai tongnai rok, samung khlai tongnai rok, borok Kerala no chubanani bagwi rang rohormani abo India government rok jeswk fund khorcho khaimani slai, aboni slai double. Borok abono je chubanani bagwi fund rohorkha. Hwnkhe nai naidi, je phatar hani borok bahai khe je borokni state no develop khlai tong. Even chwng Hyderabad rogo bo nugo, minimum Hyderabad ni local bororok besirbak US, United States Nation o borok samung khlaio. Local ni borok hwnkhe oro kom se. Local ni borok kom se kom kao phano 40% hai se local ni borok. 60% phatar hani borok se Hyderabad city rogo. Mumbai city o local Mumbai rok just 10-20% se. But Mumbai city o phatar ni borok se 80% kao, alka state ni borok rok se. Even Bangalore, Bangalore o bo chwng nai naikha hinkhe Bangalore ni local borok rok kom se. Aro bo 40 ya 50%. Phiya ba phatar ni borok se 50-60% kaui tongo ah jaga o bo. So tangwi bahai khe develop wng, o kok rokno chwng sanani hwnkhe omo hai data rokno analyze khlaina nangnai. O data rokno jodi no analyze khlaiwi chwng buji mankha hwnkhe chwng kwbangma chini Tiprasa rokno develop khainani lama uansugwi manai. So belai kheno kok kolok saka, teibo kwbangma kok salainai chwng, teibo chini naharmung rokno, chini bubagrano to chwng personally hai diba, bubagra bai chwng freely kai chwng personally bo kok salaio, kwbangma Facebook twi bo salaio, WhatsApp twi bo salaio, kwbangma bubagrano advice rwnai borok rok bo tongo, kwbangma advice hamya rwnai borok rok bo tongo, kaham rwnai borok rok bo tongo. Hai phano chini bubagra very good leaders. Bo hai leaders chwng future o swnamwi tisanani, khoroksa swk Tiprasa rokno swnamwi tisanani bagwi belai kheno chini bagwi kutuk. Tamo khe chwng Tiprasa rok tabuk bo educated borok hwnjaknai rok phano se buini bwskango, 1000 borok rokni bwskango mwkhang tisawi kok sarakya. Right? Omo hai chwng educated borok hwnjaknai rok phano se 1000 borok rokni bisingo 5 bosor, 5000 borok ni bwskango bachawi kok sanani amswk mwkhang kwplai chini borok ni bisingo nusi nukya. Aboni bagwi chwng bubagra hai leaders swnamwi tisanani bagwi belai kutuk wngnai future next generation o. Chwng omo hai leaders toyar ma khainai. Even the joto sombo tabuk bubagra ADC area o, o Chongmari o kwchai tongo, o jaga o bo jodi no development khaikha, chini borok ni bagwi education no develop khaikhe, health care no develop khaikha hinkhe o jaga o kwbangma swrwngmung kwtal rok chwng manai. Even bubagra bo je phatar ni borok ba, bo bahai khe hano chalogwi tong, dopha o bahai khe develop khlai tong, bo onek swrwngjak chwng sai mano. So, kwbangma borok ang kok samani no bujiya na, ang tam sawi tong. Chwng chini mind wngkha, chini mindset wngkha belai chikon. Chwng kotor uansugwi maya. Chwng kotor uansugwi maya. Even nai naidi, khoroksa ang bolong bisingni borok, hindiba, bolong bisingni borok siya, tei se kami amchaini school o poriwi phainai cherai se ang khoroksa. But city kotoro thangwi ang bahai khe ani lifestyle no swlainani ang kunu experience kwrwi, hindiba. Tini ang siming ya, kwbangma borok omo hai example tongo, ekdom kuna beseni borok siya borok phano se alka haste o phaiwi buini slai sinai nuknai borok wngwi thango. Desh beraiwi naimani pore onek knowledge kwbang wngwi thango. So, aboni bagwino takhurok bukhurok chini mindset no chwng chikon khlaiwi tonimani bagwi. So, nai naidi, Kuani yonglano sumudro o phiyogwi rikhe bahai wngnai hwnma hai ta abo bwrwichwk burarokni kok hai diba? Hwnkhe sumudroni yonglano kua o sobwi rikha hwnkhe yongla bahai wngjaknai. Aboni bagwi kua o tongmani slai takhuk tei bukhuk chwng sumudro o nongkhornani bagwi se chwng chesta ma khlainai. Kua o chopjagwi tongmani slai chwng sumudro o nongkhornani bagwi se chwng chesta ma nanglanai. Chwng kwbangma Tiprasarokno, chwng kwbangma Tiprasarokno chubawi bo naikha. Chakiri nango, samung nango, hwnkhe samung bo ri naikha. Ha? Rang chubamung nango, hwnkhe rang chubamung bo ri naikha. Ha, job naina nango, job nango, hwnkhe job bo naituk ri naikha. Chini borok tam sai rwma. Kubui kok ma sachinai tini live o phano. Buma buphano khatangjakmani bagwi, ha, takhuk bukhukno para amchaini thaichuk buphang, thaipung buphang khatangjakmani bagwi job phojonto se yakarwi nogo thang paio. O Tiprasa develop dang sino takhuk tei bukhuk song. Ha? Obo hai Tiprasa borok bo develop da wngwi mansino? Obo hai borok bo develop da wngwi mansino bini life bo? Khoroksa borokno rang ajinani lama phunugwi rikha. Maso komse kom 15,000, 20,000 rang income khlai mano bo. Tripura o tongya phano. Phiya ba parani thaichuk buphang, parani berma som mosok khatangjakmani bagwi se bo a job no yakarwi thango hwnkhe, abo hai borok bo nok nukhungo develop da khlai mano. 90% Tiprasa rok tabukbo babar hotel khaya khe mang se choli tong. 90% Tiprasa rok babar hotel khaya, buphani, buma buphani sompoti no naharwi, buma buphani rang puisa no naharwi nogo asugwi chawi tongkho, lachiya gwja. Buini hao phainai di, chikon chikon 17-18 bosor borok rok 10-15 hajar maso rang kamaio. Obo hai kwbangma Tiprasa rokno opportunity ni naikha. Bagwino takhurok bukhurok naidi. Chini Tiprasa dopha o kwrwi wngmani karon tamo? Chwng kha rwui samung tangya. Chwng kha rwui chini future no swnamnani bagwi naiya. Chini future no kaham khlainani bagwi bwkha rwui samung tangya chwng. Chwng wngkha tongthok chathok bisi naitugo. Buino bolainani, rang kisa misa tongkhaino buino bolai sinai. Rang kisa misa tongkhaino loan naharwi phojonto nok huk tanglai sinai. Tamo lab? Buino phunugwi tamo lab? Nijini thani tongo hinwi. Kunu lab manglak. ये सब दिखावा करने से कुछ फायदा होने वाला नहीं है दोस्तों। इस दुनिया में बहुत सारे लोग हैं, करोड़पति लोग हैं, उन लोग कभी दिखावा नहीं करता है। Norok saimana, norok sal brum brum Facebook thungo, Facebook live naio, Facebook ni owner. Bo kaisa T-shirt bai se pura sapta khono, o T-shirt no, no T-shirt no chumo bo. O juta no juta kao, o suit no suit kano, tamni bagwi bini thani rang kwrwi amtwi diba? Bo world ni 4 number top o gwnang wngwi tongo. Phiya bo tamni bagwi tini kanchwlwi kangsa, T-shirt kangsa bai bo choli. Buino phunugwi kunu lab manglak takhuk tei bukhuk song. Bisingni yarwngno kwrak khlai di. Bisingni yarwngno kwrak khlai di. Tini kwbangma borok rang kisa misa kamaima baino u gwnangrok bai baksa batainani bagwi potre pot wngwi thango. A rang khorcho khlaiwi nongkhorwi thango. Mungsa jagao chuba laimani kwrwi. He diba? Omo hai wngwi tongkha khe, kubuino chwng develop wngwi maya takhuk tei bukhuk song. Chini life no chwng develop khlai maya. Buma buphani income ni slai mobile se jotoni dam nangkukgo chini borok. Chini chwrai bwsarok buma bupha le maso 6-7 hajar se kunu mote Tripura kami amchaio rubber rawi kunu mote kamla khlaiwi maso 6-7 hajar ajiwi mano. Yang bwsa mobile sanmani khe 15 hajar damni. Huh? 15 hajar damni, 20 hajar damni. Bahai khe develop wng sinai. Je somoi mobile ri rwjago chini sikla rokno girlfriend, boyfriend hinwi din katok mangse pura life nosto wngwi thango. Tiprasa rok teibo phwrwngnani tongo, teibo swrwngnani tongo. Chwng nukha je buini dopha bai chwng kwbangma tongkha, Marathi jat, Gujarati jat, nini Madrasi jat, Wansa jat, tei Malwari jat, kwbangma Muslim thuruksa rok bai bo chwng tongwi naikha. Alka borok rokni dophani borok boma hai khe samung khlai. Je somoyo 18 bosor kakha, Je chwrai nogo chwra achaikha bwle, 18 bosor chwrai wngkha. A borokno borok tamo khlai, pori rinani, education rwnani hwnphano se samung tangya khe bo education mas ma khlaiya. Even the India bo jotoni gwnang bosong Malwari, Malwari rokno khobjago. Malwari rok je somoyo bini bwsa bwtwi rokno lekha pora phwrwngna nangkha, jodino bwsa rok 10, 11, 12 class jora thangkha hwnkhe no bupha tamsa saide man, bupha sao je thangdi dugano thangwi samung tangwi di, haikhe se nwng school fees rwnani rang manai. Omo se borok phwrwngo. Nwng samung tangya hwnkhe school fees rwnani, porinani rang maya. Hwnwi buma bupha se bwsano omo hai khe samung khlainani phwrwngo. Chwng hwnkhe tamo mai si tugui charwnai. Aswk khe buma bupha maya gwnang tipo. Actually, chwng chini bwsa bwtwi rokno maya khaimani bisingtwi bo chini bwsarok destroy wngwi tongo. Bwsa bwtwi rokno maya khaimani bisingtwi bo chini bwsarok destroy wngwi tongo. So, aboni bagwino chwng alka dopha rok bahai khe develop wngkha, alka jat rok belai bahai khe develop wngkha, a kok rokno naiwi swrwngnani nango, aborokno o tomung chamung rokno swrwngnani nango takhuk bukhuk. Chwng tini thuruksa bororok, thuruksa rok India o tamni bagwi amswk rang gwnang wngwi tongkha. Bahai khe borok amswk develop wngkha. Jokhon tei chwrai 12, 15, 16 bosor, 17 bosor, 18 bosor kakha hwnkhe se thuruksa bororok, borok o chwraino haino phaltu berai ri toniya hai chwng hai. Mobile rok mwthwngwi time pass khai toniya. Khoroksa ya khoroksa workshop o gari mechanic, bike mechanic, jekunu industry ro samung tangnani bagwi omo hai samung phwrwngwi khibo borok. Samung tang ribo, pori twtwino omo hai samung phwrwngo borok. Aboni bagwino bongni bwsa bwtwi rok thangwi degree complete khlaimani pore phano job naitugwi 2-3 bosor nogo achugwi tongnani nangya, buma buphani sakao rang puisa chawi. Borok job maya phano borok je swrwngmani o samungo thangwi rang income khlaiwi paio. Tini omo hai kwbangma kok rokno ang norokni bwskango sawi sanani bagwi twi phaimani. Tamo khe chwng o data no sai mano je ADC election o chini bubagra kwplai wngwi bachamani pore o tabuk kwbangma bororok hub khlai tongtwi ro ADC phaikha bwla chongmari kwplai wngkha bwla tabuk bubagra phaikha ba chakri manai hinwi baksa hub khlai tongo. Asawi tongo, abono naharwi nogo achugwi tongo. But nogo achugwi tongnani joraya, takhurok bukhurok. Chwngbo, chwng jephuru 18 bosor kaphuru chini uansukmung alada. Aboni bagwi chwng nangkha hwnkhe chini life no swnamnani bagwi nok yakarwi thana nangkha hwnkhe nok phano yakarwi thanai chwng. Aboni bagwino chwng tini chini langmano nijini sayung saichung independence rikhe tongwi mano. Hidiba? Buma buphani thani rang khoksa nana naiya khe tongmano. Buma buphani rang soklaiwi, nok nukhungni buma buphani sompotino soklaiwi chanani nangya wngwi tongmano. Tangwi, tamkhe naharmung nini imang tamo? Imang jodino nini naharmung soi lamao thangkha hinkhe datino nwng develop wngwi manai. So, aboni bagwino takhurok bukhurok sorkarni rangno siming asawi chwng jodino chini life no swnamwi twlangnani, chini future no kaham khe twlangnani hinwi jodi uansugwi tongkha khe chwng wrong track o thangwi tongo takhurok bukhurok. Aboni bagwi ang bar bar live o sao, bubagrani thani chwng job nangya, chakri nangya. Bubagra no chwng tamo develop khainani bagwi sanani nang khe chini future generation ni bagwi chwng education kaham nango. Tabukbo chini Tripura ni education advance ya. Tei kaisa kok ang norokno sai. Tabukbo chini Tripura ni education advance ya. Tangwi je jagao alka state o data analyze, data science, artificial intelligence poriwi tongo. Tabuk chini Tripura o tam pori tongkho, tabukbo BA pori tongkho, tabukbo MA pori tongkho, tabukbo MSc pori tongkho. So, chini Tripura ni education advance tag ya, tabuk porjonto. Tangwi, oboni bagwino chwng saimana nangnai. Tabuk je kwbangma bororok, phatar hani bororok tam pori artificial intelligence. Tamo khe market o obo se cholinai, education ni bo marketing cholio, takhurok bukhurok. Education no bo nwng marketing ma khainai. Education, bo education market o choliwi tong, a education no nwng ma khlainai. Chwng thangnai o chini Madhav sir, US o bo tongnai, kaisa consultancy, chini Madhav sir samani o kok rokno chwng muitu khlainai di. Nini education no value swnamna hwnkhe market o tamo choli tong, obono se nwng twiwi ma swnamnai, nini education no ma tisanai. Tini ang student rokni bagwi bo kok sai tongo o jaga o. Jodi student rok market ni value education khlai mankha hinkhe job manya nogo aswk tongnani nangya. Phiyaba chwng tini already market o o education down se wngjak. Phiyaba chwng kha abono no pori tongkha, abono no pori tongkha, chwng bahai khe job mansinai. Tabukbo Tripura o khoroksa swk data analyze poriwi bo pass khlaiwi degree twi phaikha hinkhe, master degree khlaiwi phaikha hinkhe, pura 1 lakh, 1.5 lakh taka monthly income wngwi mano. Even the assistant professor ni slai phano rang kwbang salary, salary kwbang rang ani aji mano bo. Tini khoroksa swk Tripura ni borok artificial intelligence poriwi degree ya master degree complete khlai phaikha hinkhe komse kom monthly income 250 lakhs, 2,50,000 ni above income khlai mano. Phiya ba tini nwng BA poriwi, MA poriwi, master degree complete khlai phaikhe nini market o value tamo? 20 hoite 30 hajar taka. PhD khlai thangkha khe 45 hoite 50 hajar taka value. But aboni bagwino market o bo education value choli tong. Obono chwng saimanani nangnai. Kwbangma student rok, porinai rok haino poriwi tongo hinwi buma buphani rang ri, buma bupha khe bwsa poriwi tongo hinwi rang ri riwi jengba nok jaga jumi bebak phalwi porjonto se pori rwo. But bo education o pori tong, market o obo value wngwi de tong, wngya de tong. Chwng obo bo ma naisiknai. Aboni bagwi ang tini minimum Telangana state rogo chwng nukmani hinkhe student rok 60-70% borokno software IT company o chakri khlainani bagwi porio. Software engineering wngnani bagwi porio. Tang khe software engineering market o value tongwi tongkho tabuk swk porjonto. Tei software ni bisingo phano kwbangma alada alada project, data science rok, borok oborokno twiwi porio. Agi je project tongmani abo software sob somoino change wngwi tongo. Hwnkhe borok project kwtal kwtal je market o choliwi tongmani abono twino porio. Tini kwbangma computer science chini Tripura o pori tongo, but borok about software ni bare borok saimanna, software company ni bare. Hwnkhe even da chwng bo o jaga o no samung khlai tongma bai chwng oborokno twiwi bujiwi mano. So, abono takhurok bukhurok chini Tripura ni student rok, kwbangma borok rok degree paimani pore, master degree khlaimani pore, job ni bagwi kaphra lainai, job naituk lainai. Tangwi chwng omo hai khe job naitugwi kaphra laina nangwi tong. Tangwi chwng omo hai khe chini education degree paimani pore bo chwng omo hai khe job ni ukologo khaichingmang khaichingmang 3-4 bosor nogo achugwi tongnani nang. Aboni karon wngkha chwng education, bo education market o value wng tong, abono naharwi pori maya ni bagwi se. So, abono takhuk tei bukhuk song, tini norokni thani aswk kwbangma kok samani chaya tongkha hwnkhe nakardi, norokni thani nakarmung sano, hwnkhe sudu chwng nogo achugwi tongmaya, chwng siwi tongkha hwnkhe, bujiwi tongkha hwnkhe, sawi mana tong, mankha hwnkhe chini kami amchai gana gini chwrairok porinai tongo eba siklarok haino faltu buma buphani sak sakatwi chawi yakoi bakpar wngwi beraiwi tongnai borok tongo. Chwng advice rwnani nangnai a borokrokno. Chwng buji rwnani nangnai, chwng sirinani nangnai. Chwng saimanani nangnai je swngcharo bomo hai choliwi tong. Hinkhe ang ani live no orono mwthak sinai. Chini bubagra ni bagwi kok samang samang kwbangma education rokno twi ma saka, job rokno twi ma saka. Tangkhe nangwi tongmani jora situation omo hai. Tamkhe chwng je samani o data, chwng je o uansugwi tongmani, je chwng oborokno research khlaiwi tongmani, obo nang phainai, obo nang phainani bagwino chwng advance o norokno chwng saimano. Tabuk Tipra Mothano kebengna bagwi alka party rok phainai, alka party phainai, borok yasi surwi phunuknai je biko Tipra Motha phaimani job se rwya, biko Tipra Motha phaimani tabuk bo nok rwya, tabuk bo lama swnamya, tabuk bo school swnamya, tabuk bo rega riya, tabuk bo teibo podre pod, hai diba, podre pod aswk kwbangma bumung maliya, sai maliya. To podre pod kebengmung omo hai khe tubui phainai, chwng bujina nangnai. Chwng Tiprasarok omo bai phemlokjagwi paikha hinkhe chwng haino hai Tipra Mothano kwrak khe songchawi narwgwi manglak. Aboni bagwi ani kok samani naharmung wngkha Tipra Mothano kwrak khe songchawi narwknani ADC amchai, even the future, chini thinango pura Tripura o no Tipra Motha pungwi manani bagwi. Bidhan Sabha election o bo Tipra Motha lorai khainai. Hwnkhe tabuk ADC election o paikha, Lok Sabha election o bo Tipra Motha lorai khainai. O jaga rogo bo chwng bahai khe kwplai wngwi manai. Oboni bagwino ang bar bar chini Tiprasa rok sao, o election kaisani chini Tipra Mothani takhuk tei bukhuk song, o election kaisani bagwi chwng kwplai wngma bai oro kunu kung chukjaknai kwrwi, hai ba kunu sak torjaknani kwrwi. Teibo chini bwskango election kwbangma tongo, oborok bo chwng lorai khaina nangnai. Hai ba Hwnkhe chwng joto mansak possible chini phan thwi riwi Tipra Motha, Tipra dophano thansa khlaiwi, Tipra dophano yok sanani bagwi chwng chini simung, chini phan, chini uansukmung joto bebak phan kariwi chwng choba khlainani nangnai takhuk tei bukhuk song. Omo bagwi buini bangra tei tir kogwi tongnani chwng tei uansugwi tongnani jora ya. Jotono chwng sak baithang ma bachalainai. Buini bangra tei tir kogwi tongwi kunu lab manglak. So, bui, omo hai hwnkhe chwng sak sak bo develop wngwi manglak, chini ha tei dopha bo develop wnglak ta. Wngkha. O, hambai, ang oro no ani live no finish khlai sinai. Takhuk tei bukhuk songno jotono no hamjakma tei chibai yapharo. Bubagra ayuk lokthung, Tiprasa dopha ayuk lokthung. Teibo chini Tipra dopha o peacefully khe chwng tongwi manani bagwi chwngno God bless khlaitung, chini knowledge rokno bari rithung, chini spiritually bo chwngno kolok kotor khlaitung, uansukmung, babimung, naharmung bebago chini kahamno chwngno bless khlaitung. Aboni bagwi chwng surima rokbo narak lainai chini dophani bagwi. Jotono jani jani mwtaino poito khlaiwi tongma bai borok obono no suridi je dophano hamkrai khlaitung. God bless khlaitung chini Tiprasa dophano, chini Tiprasani leaders rokno, jara sinai nuknai borok rokni bokhorok mindset rokno kaham tei giyani kotor swnamwi manani bagwi bless khlaitung. Jotono no hambai. Bye bye.